والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. طيب نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك. طيب بارك الله فيكم. بالأمس درسنا مخارج الحروف، تعرفنا عليها، وفي هذا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنبدأ درسنا من صفات الحروف. تفضل أستاذ. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. مسموع أستاذ؟ نعم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para peserta sekalian, kemarin kita sudah membahas kembali terkait dengan makharijul huruf, dan insya Allah pada pertemuan kali ini kita akan masuk di sifatul huruf. نعم. قال رحمه الله تعالى: صفاتها جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجد قط بكت وبين رخو والشديد لن عمر وسبع علو خص ضغط قض حصر وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة وفر من لب الحروف أو وفر من لب الحروف المذلقة وفر من لب الحروف المذلقة. هذه الأبيات تتحدث عن صفات الحروف. قال: صفاتها، الصفة هي كيفية تعرض للحرف عند النطق به وتميزه عن غيره، يعني تميز الحرف الهمزة من الهاء والحاء من الخاء. هذه الصفات وإن تقاربت، يعني في بعض الحرف تكون فيه صفة الهمس وتكون فيه صفة الصفير، وفي الآخر تكون فيه صفة الصفير وصفة الهمس، لكن يميزه صفة أخرى. قد يكون هذا الحرف مرقق وهذا مفخم، ولكن هذا الحرف مهموس وهذا الحرف غير مهموس، وما إلى ذلك. سنتعرف عليها هذا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى. تفضل أستاذ. Nah, baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk di nazam. Sifatuha jahrun wa rikhun mustafil munfatihun musmatatun waddidda qul mahmusuha fahathahu syakhsun sakat shadiduha lafdu ajid qattun bakat فبين رخو والشديد للعمر وسبع علو خص ضغط كالحصر وصاد ضاد طاء ظاء مطلقة وفر من لب الحروف المطلقة. Jadi ini adalah beberapa bait terkait dengan sifatul huruf, dan nanti kita akan mengenal beberapa sifat huruf. Yang dimaksud dengan sifat adalah kaifiyatu ta'arrud lil harfi inda nutqi biha wa tamayyuzuhu an ghairihi. Jadi bagaimana adanya huruf itu mempunyai karakter ketika kita baca, dan inilah yang kemudian membedakan dari huruf yang lain. Mungkin nanti kita akan temukan huruf ya sama-sama jahar, ya, sama-sama hamas misalnya, tetapi ada sifat lain yang membedakan. Mungkin di istilahnya, atau mungkin di istifalnya, atau mungkin tadi di tafkhim atau tarkiknya. Jadi ada kemiripan dari beberapa sifat, tapi ada kekhasan ya dari huruf tersebut dengan sifat yang lainnya. Nanti kita akan bahas secara rinci beberapa sifat yang ada di masing-masing huruf. نعم. قال: صفاتها جهر، أي الصفة الأولى للحروف هي صفة الجهر، يعني أن هناك حروف لها صفة الجهر ولا هناك حروف لها صفات أخرى. فما هو الجهر هذا الذي في الحروف؟ قال: انحباس جريان النفس، انحباس جريان النفس لقوة اعتماد الحرف على المخرج، يعني هذا الحرف يعتمد على مخرجه ومع ذلك لا يجري النفس. لماذا؟ لأنه حرف شديد يعتمد على قوة المخرج.
الصفة الثانية الرخو أو الصفة الرخاوة. قال وهو جريان الصوت لضعف الاعتماد على المخرج. إذا معكوس، الجهر هو الاعتماد على المخرج، الرخاوة ضعف الاعتماد على المخرج، يعني لا يكون هناك اعتماد قوي على المخرج. الصفة الثالثة الاستفال أو مستفل، وهو انخفاض أقصى اللسان أي آخر اللسان لضعف انخفاض أقصى اللسان، وكذلك الصوت. يعني الاستفال أو الحرف المستفل ينخفض فيه اللسان، آخر اللسان ينزل إلى تحت، وكذلك الصوت يكون منخفض، لا يكون الصوت قوي مثل حروف الجهر. منفتح، الانفتاح هو انفراج اللسان عن الحنك، هذا اللسان وهذا الحنك، ينفرج اللسان عن الحنك الأعلى، وعدم انحصار الصوت، عدم انحصار الصوت، يعني لا يكون الصوت منحصر في مكان واحد، إنما يتوزع الصوت. مصمتة هو ثقل النطق بالحرف، الحرف المصمت هو الحرف الثقيل في النطق، ولذلك هذه الصفة تكون في بعض الحروف فيها ثقل، يعني فيها لازم يكون فيها قوة، فثقل النطق بالحرف يكون هذا الحرف مصمت. يعني سبب الثقل أنه ليس فيه صفات ستأتي معنا، لأن هذه الصفات الجهر والرخاوة والاستفال والانفتاح والإصمات لها ضد، لها ماذا؟ ضد. تفضل. Nah, kita masuk asal Ade. نعم. Nah, kita masuk pada sifat-sifat huruf. Jadi yang pertama adalah al-jahr. Apa yang dimaksud dengan al-jahr? Inhibasu jaryanin nafas. Jadi tertahannya aliran nafas. Liquwatil i'timadil harf alal makhraj. Karena sandaran ya, makhraj itu sandaran huruf yang kuat atas makhrajnya. Jadi ketika kita baca huruf tersebut maka nafas kita tertahan. Itu namanya jahr. Dan nanti jahr ini juga punya lawannya yaitu hams. Hams. Kemudian yang kedua adalah rikhwah. Jaryanus saut. Jadi mengalirnya suara lidhofil i'timad 'alal makhraj. Karena lemahnya sandaran huruf itu terhadap makhrajnya. Jadi ada jahr karena kuatnya ya sandaran makhraj, kemudian tertahannya nafas. Kalau rikhwa itu tertahannya suara ya karena lidhofil i'timad ya lemahnya sandaran huruf tersebut atas makhrajnya. Kemudian mustafil, apa yang disebut dengan mustafil? Inkhifadu aqsal lisan. Jadi turunnya ya pangkal lidah. Wa kadzalika shaut, dan demikian pula turunnya suara ya, jadi mengalir turun ke bawah. Kemudian munfatih, infitah. Infirajul lisan alal hanaqil a'la. Jadi renggangnya lisan ya dari langit-langit atas. Wa adamil inhisaris saut, dan tidak adanya ngumpulnya suara ya, jadi suaranya itu yatawazza terbagi ya. Kemudian musmatah atau ismat yaitu thiqalin nutqi bil huruf, jadi beratnya huruf itu untuk diucapkan. Nanti pada masing-masing ini ada lawannya. نعم. قال الضد قل، يعني الصفات لها ضد، وهي يعني هذه الصفات التي سبقت، التي الجهر والرخاوة والاستفال والانفتاح والإصمات لها ضد. قال والضد قل مهموسها، أي الهمس ضد ماذا؟ ضد الجهر، ولذلك ستعرفون في التعريف قال هو جريان النفس، أما الجهر فهو انحباس جريان النفس، يعني ضده. الهمس جريان النفس عند النطق بالحرف لضعف الاعتماد على المخرج، يعني عكس الجهر مباشرة أو تماما. تفضل. Kemudian waddidaqul, jadi lawan dari yang atas tadi, maka ada sifat kebalikannya. Mahmusuha al-hams. Jadi lawan dari jahr adalah hams. Apa itu hams? Jaryanun nafas inda nutqi bil harf lidhafil i'timad 'alal makhraj. Jadi mengalirnya nafas ketika
kita membaca huruf itu karena lidhofil i'timad alal makhraj, karena lemahnya sandaran huruf itu terhadap makhrajnya. Kemudian enam. نعم. شديدها. الشدة ضد الرخاوة. الشدة ضد الرخاوة، ولذلك الرخاوة جريان الصوت لضعف الاعتماد على المخرج، أما الشدة فهي انحباس جريان الصوت. الشدة انحباس جريان الصوت لقوة الاعتماد على المخرج. تفضل. Kemudian syadiduha yaitu syiddah. Nah, syiddah ini lawannya dari rokhawa. Kalau di rokhawa adalah mengalirnya suara, kalau di syiddah maka inhibasu jaryanis saut, yaitu tertahannya aliran suara. Liquwatil i'timad 'alal makhraj, karena sangat kuatnya sandaran huruf terhadap makhrajnya. نعم. البينية أو التوسط، ولذلك قال وبين رخو، يعني الحروف المتوسطة. قال اعتدال الصوت، اعتدال الصوت بين الرخاوة والشدة، بين الرخاوة والشدة. تفضل. Kemudian di sini ada namanya bainiyah atau at-tawassut, yaitu pertengahan. I'tidalu saut bainar rikhwa bainar rokhawa wa syiddah. Jadi pertengahannya suara ya antara rokhawa dan syiddah. نعم. وسبع علو، هذا الاستعلاء. الاستعلاء ضد ماذا؟ ضد الاستفال، يعني شيء عالي وشيء مستفل، فالاستعلاء ضد الاستفال. ولذلك قال وسبع علو، أي الاستعلاء ارتفاع أقصى اللسان. انظروا، أما الاستفال انخفاض أقصى اللسان، أقصى اللسان. الاستعلاء ارتفاع أقصى اللسان إلى الحنك الأعلى، وكذلك الصوت، الصوت يكون مرتفع عالي، حروف الاستعلاء. تفضل. Kemudian wasab'u ulwin yaitu isti'la, ada 7 huruf. Irtifa'u aqsal lisan ilal hanakil a'la. Jadi naiknya pangkal lidah sampai kepada al hanakil a'la, langit-langit atas. Wa kadzalika as-saut, demikian pula suaranya juga meninggi. Nah, ini lawannya daripada istifal. نعم. الإطباق. الإطباق قال مطبقة، يقصد بذلك الإطباق إلصاق جزء من اللسان. تنظرون الإطباق ضد الانفتاح، الإطباق ضد الانفتاح، فالانفتاح تفتح، الإطباق تطبق. الإطباق إلصاق جزء من اللسان. تنظرون الانفتاح انفتاح اللسان عن الحنك، أما الإطباق هو إلصاق جزء من اللسان وليس الطرف، يعني ليس طرف اللسان إلى الحنك بالحنك الأعلى، وانحصار الصوت، وانحصار الصوت ضد الانفتاح تماما. تفضل. Kemudian yang berikutnya adalah mudbaqah, yaitu idbaq. Nah, idbaq ini lawan daripada infitah. Kalau infitah itu terbuka ya. Kalau idbaq ilsaqu juz'in minal lisan. Jadi nempelnya atau tertutupnya bagian dari lisan. Walaysa tarf, jadi bukan ujungnya yang menempel. Bil hanakil a'la, dengan langit-langit atas. Wan hisarus saut, dan terbatasnya suara, jadi ngumpulnya suara. نعم. الإذلاق أو الحروف المذلقة. ما هي الحروف المذلقة؟ قال خفة النطق بالحرف. إذا قلنا حرف مذلق أو الإذلاق هو خفة في النطق. وحروف ماذا؟ الفاء والميم والراء، يعني خفيفة، يعني أنها قريبة إلى المخرج، ليست بعيدة من أقصى الحلق أو من أقصى اللسان فتكون ثقيلة، لكن خفيفة لأنها أقرب ماذا؟ إلى الفم. تنظرون الفاء والميم واللام والباء كلها قريبة من المخرج. تفضل. وهو ضد الإصمات. Kemudian mudlaqah yaitu sifat idlaq. Nah, sifat idlaq itu adalah lawan daripada kalau ismat itu beratnya huruf itu untuk diucapkan, maka idlaq itu mudahnya huruf itu untuk diucapkan. نعم. تنظرون الحروف والصفات، عفوا صفات الحروف، صفات الحروف، وسيأتي معنا الحروف ثم ضدها الهمس والجهر. طيب ما هو الهمس؟
يعني إذا قلنا هناك جهر وهناك همس وهناك، قال هو الخفاء في السمع نتيجة انفتاح الوترين الصوتيين، هذه الوترين الصوتيين هنا في الحلق، وعدم اهتزازهما وجريان كثير الهواء، وجريان كثير الهواء أي النفس. طيب ما هي حروف الهمس؟ الفاء والحاء والثاء والهاء والشين والخاء والصاد والسين والكاف والتاء، فحثه شخص سكت. مثلا تنظرون فيها همس يخرج من أقصى الحلق من الأوتار الصوتية إلى أن يخرج من أين؟ من الفم. ثم الجهر، الجهر هو الوضوح في السمع، يعني ضد الخفاء في السمع، وذلك الهمس يقولون الهمس يسمعه القريب دون البعيد، الهمس يسمعه القريب دون البعيد. الجهر هو الوضوح في السمع نتيجة تضام الوترين، تضام الوترين، هذه الوترين هي في الحلق، وهذه الوترين تنظرون كيف الصورة هنا بالخط الأخضر، إذا كان هناك صوت أو حرف جهر فتكون الوترين هكذا، وإذا كان حرف همس تكون الوترين هكذا، يعني يخرج منها النفس، تنظرون من الأصغر إلى الأكبر إلى أن يخرج من الفم. قال وانحباس كثير الهواء، كثير، وانحباس كثير لهواء النفس. طيب ما هي حروف الجهر؟ حروف الجهر هي باقي الحروف عدا حروف الهمس، يعني كل حروف الهجاء هي حروف جهر إلا هذه الأحرف التي هي حروف الهمس، التسعة الأحرف حروف الهمس. تفضل. Kemudian kita masuk di penjelasan dengan gambar al-hams wal jahr. Jadi ini adalah sifat dan lawannya. Kita masuk di hams, huwa al-khafa fi sam'i natijatu infitahil witraini as-sautiyaini. Jadi lembutnya ya suara itu kita dengar karena ini natijatu infitahil witraini, karena terbukanya pita suara, dua pita suara. Wa adami ihtizazihima, dan tidak ada bergetarnya. Wa jaryani kathirin li hawa nafs, serta mengalirnya banyak udara atau nafas. Jadi suaranya lepas ya, tidak ada yang tertahan ya, nafasnya tidak ada yang tertahan. Kita perhatikan di gambar itu ada yang pita suara ya, di situ terbuka ya, terbuka, tidak ada yang tertutupi, sehingga suara atau udara mengalir dengan mudah ya, dengan banyak. Kemudian di sini disebutkan lawannya adalah al-jahr. Apa itu al-jahr? Al-wuduh, yaitu jelasnya suara fi sam'i, ketika kita dengar, natijatu indimamul witrain as-sautiyaini wa ihtizazihima, karena terhimpunnya ya dua pita suara atau mengecilnya dua pita suara serta getarannya. Wal hibasi katsirin li hawa'in nafas, dan dengan demikian maka nafas itu banyak tertahannya ya. Kita perhatikan gambar pada pita suara yang ada, maka tidak terbuka seperti yang hams. Tadi dijelaskan sama Syekh sebagai tambahan, untuk kategori hams itu adalah sami'ahul qarib dunal ba'id ya, itu bisa terdengar untuk orang yang dekat, tapi yang jauh kurang gitu ya. Karena suaranya tidak terlalu wuduh ya, jelas. Huruf-hurufnya ada 9, yaitu fahadzahu syakhsun sakat. Tadi dicontohkan huruf sin ya, ash. Nah, ini ada 9. Sementara al-jahr berarti sisa dari huruf yang hams. Seluruh huruf hijaiyah selain huruf. نعم. قال الشدة والرخاوة والبينية، يعني عندنا حروف شديدة وعندنا حروف متوسطة وهي البينية، وعندنا رخاوة. قال فالشدة هي انحباس جريان الصوت
عند النطق بالحرف الشديد نتيجة إغلاق المخرج. تنظرون شديدها لفظ أجد قطم بكت، الهمزة والجيم والدال والقاف والطاء والباء والكاف والتاء. إذا قلنا أج تنظرون صوت مجهور أو شديد. لماذا؟ انحباس جريان الصوت، لا يجري مثل الشين أش. تنظرون يجري الصوت هنا فيه، لكن الجيم لا يجري الصوت، كأنك تضرب مرة واحدة أج جيم، ما يقول جيم، ما في هكذا. لماذا؟ نتيجة انغلاق أو إغلاق المخرج، يعني يخرج من مكان واحد لا يجري فيه النفس. الرخاوة مثل الشين، الرخاوة مثل الشين، لأن الحرف الشين ليس شديد، حرف رخو، فتقول أش. تنظرون كيف يخرج النفس من الفم ويجري من وسط اللسان، يجري من وسط اللسان إلى الفم، لأن الجيم يخرج من وسط اللسان والشين يخرج من وسط اللسان، مخرجهما واحد. اختلف في ماذا؟ في الصفة، الجيم شديد والشين رخو. طيب ما هي الرخاوة؟ قال جريان، هو الجريان التام لصوت الحرف الرخو عند مروره في المخرج. تنظرون أش شين. طيب البينية يعني بين الشديد وبين الرخو، بين الشديد وبين الرخو. قال هو الجريان الجزئي، لا يجري النفس مثل الشين جريان كلي، إنما جريان جزئي للصوت في مخرج الحرف البيني بسبب عدم إكمال غلقه، يعني المخرج ليس مغلق وليس منفتح مثل حرف الرخاوة. فتقول لا يعني ما زال بين الشدة وبين الرخاوة. وحروفه لن عمر، هذه الأربعة أو عفوا هذه الخمسة الأحرف بينية، وتسعة أحرف شدة. وباقي الحروف من البينية ومن حروف الشدة، باقي الحروف حروف رخاوة، مثل اللام ومثلا التاء، كذلك مثل الشين، مثل اللام، مثل السين، مثل الصاد، مع أنه حرف الصاد ماذا؟ حرف استعلاء، حرف جهر، لكن فيه رخاوة، فيه ماذا؟ رخاوة. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di sifat yang berikutnya yaitu syiddah dan rokhawah. Kemudian nanti di tengah-tengah keduanya adalah bainiyah. Apa yang dimaksud dengan syiddah? Huwa inhibasu jariyanis saud, tertahannya aliran suara, inda nutki bil harfi syadid, karena ketika melafadzkan huruf yang syiddah, nanti jatuh ghalqil makhraj, karena ini adalah hasil dari tertutupnya makhraj. Jadi kalau kita perhatikan di sini dicontohkan huruf jim, jadi kita baca aj, jadi kayak tadi disebutkan seperti hanya kita sekali hentakan ya, darbah wahidah, tadrib marratan wahidah. Jadi aj, nah itu. Jadi tertahan suara kita ketika melafadzkan huruf tersebut. Hurufnya ada 7, yaitu ajid, qatin, bakat. Kemudian lawan dari syiddah adalah ar-rokhawah. Apa itu ar-rokhawah? Huwa jaryanit tam lil sautil harf ar-rikhwi inda mururi fil makhraj. Jadi mengalirnya suara dengan sempurna ya pada huruf-huruf rokhawah ketika kita lafadzkan dengan makhrajnya. Ini contoh di sini adalah shin. Nah, antara shin dan jim ini ada di satu makhraj, yaitu di tengah lisan. Tapi dia mempunyai sifat yang berbeda. Kalau jim itu tertahan suara kita, aj, ya, ja. Tapi kalau shin itu lepas suara kita, yaitu ash. Nah, jadi langsung keluar. Nah, antara dua ini ada namanya bainiyah atau at-tawassut. Apa itu? Jaryani al-juz'i disauti fi makhrajil harfil baini bisababi adami kamali ghalqihi. Jadi mengalirnya sebagian suara. Jadi sebagian suara ini mengalir, otomatis sebagiannya tertahan. Fi makhrajil harfil baini, pada makhraj huruf bainiyah. Itu dikarenakan adami kamali ghalqihi, karena tidak sempurna menutupnya. Misalnya tadi al,
Al tidak bisa kita tutup secara penuh. Al nggak bisa, tapi ada bainnya. Al. Jadi separuh mengalir, separuh tertahan. Nah, hurufnya adalah lin Umar. Maka huruf selain lin Umar yang ada 5 dan ajud qatin bakat yang ada 7, sisanya adalah rokhawah. Nah, نعم. طيب الاستعلاء أو الاستفال والاستعلاء، الاستفال والاستعلاء، عندنا حروف مستفلة وحروف مستعلية. قال مستعلية يتصاعد الصوت عند النطق بها إلى أعلى، إلى الحنك الأعلى. صا، تنظرون، أص، كذا، طا، عفوا، ظا، يتصاعد الصوت إلى الحنك الأعلى. وهذا الاستعلاء كما تنظرون في الشكل أو في الصورة، اللسان هنا ويصعد الصوت فقط إلى فوق إلى الحنك الأعلى. وحروفه الخاء والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والضاء، وهذه حروف الاستعلاء. أما الاستفال لا يتصعد الصوت عند النطق بها إلى الحنك الأعلى، وإنما يجري، إنما يجري الصوت مثل الكاف، يجري لا يصعد، لا تقول ك، مثل القاف ق، لا يجري، عفوا لا يصعد الصوت إلى الحنك الأعلى. كذلك اللسان يكون بهذه الهيئة عند باقي الحروف، إنما حروف الاستعلاء يكون بهذه الهيئة. وحروف الاستفال هي باقي الحروف عدا حروف الاستعلاء. حروف الاستعلاء هذه الحروف السبعة، هذه الحروف السبعة. nah. Kemudian berikutnya adalah istifal wal isti'la atau isti'la wal istifal. Apa yang dimaksud dengan huruf-huruf isti'la? Yaitu yatasa'adu sautu 'inda nutqi biha ila hanakil a'la. Jadi terangkatnya suara ketika kita membaca huruf tersebut hingga ke al-hanakil a'la, langit-langit bagian atas. Kita perhatikan di gambar ya, jadi ada suara yang terangkat sampai ke langit-langit seperti o. Jadi suaranya naik, kho dan seterusnya. Hurufnya ada khusso, dol, tin, qil. Kemudian lawannya adalah istifal. Apa itu istifal? La yatasa'adu sautu 'inda nutqi biha. Jadi tidak terangkatnya suara ketika kita membaca huruf tersebut ilal hanakil a'la, ke langit-langit bagian atas, atau disebutnya ya jadi saut. Jadi suaranya ngalir ya. Begitu saja. Ya, misalnya k atau huruf-huruf yang lain, ha, ah, dan seterusnya. Nah, maka sisa dari huruf isti'la semuanya masuk kategori istifal. نعم. طيب الإطباق والانفتاح. الإطباق والانفتاح، مطبقة أي ينحصر الصوت عند النطق بها بين اللسان والحنك الأعلى، وهي وصاد، ضاد، طاء، ظاء، مطبقة. هذه حروف الإطباق. وكما تنظرون في الشكل ينحصر الصوت، ينحصر، يكون هناك يعني مكان محدد، مقصود الانحصار هو المكان المحدد عند النطق بها بين اللسان والحنك الأعلى، بين اللسان والحنك الأعلى، وهي الصاد والضاد والطاء والظاء. طيب منفتحة، قال لا ينحصر الصوت، لا ينحصر الصوت، لا ينحصر الصوت عند النطق بها بين اللسان والحنك الأعلى، لا ينحصر الصوت. طيب ماذا يجري؟ مثل القاف. القاف حرف ماذا؟ القاف حرف ماذا؟ حرف استعلاء. كذلك القاف حرف ماذا؟ شدة. شديدها لفظ أجد قاط بكت، حرف شدة، لكنه منفتح. منفتح ماذا؟ لا ينحصر الصوت، يعني لا يكون مثل الصو، يعني ينحصر في مكان محدد، إنما يجري من مخرجه إلى مخرج الفم. كذلك الكاف أخوه، يعني قريب منه في المخرج، يجري. ولكن لما أن القاف مستعلي، أن القاف حرف استعلاء وحرف شدة، تنظر كيف اللسان يعني يرتفع
الصوت إلى الحنك الأعلى. حرف منفتح، هذا مستعلي منفتح، حرف استعلاء وانفتاح. وأما الكاف فهو حرف استفال وانفتاح. تفضل. Nah, kemudian di sini kita masuk di sifat idbaq dan infitah. Apa itu idbaq? Yaitu yang hasirus sautu 'inda nutqi biha. Jadi mengumpulnya atau terbatasnya suara ketika diucapkannya. Bainal lisan wal hanakil a'la, antara lisan dan langit-langit atas. Jadi suaranya ngumpul atau terbatas pada area tertentu. Seperti fo atau do. Nah, di sini نعم. ada 4 huruf saja, yaitu sod, dot, to, dan lo. نعم. Kemudian lawannya adalah infitah. La yanhasir satu inda biha. Tidak terbatasnya suara ketika kita mengucapkan huruf itu. Bainal lisan wal hanakil ala, antara lisan dan langit-langit atas. Nah, di sini ada contoh, 2 contoh, yaitu qaf dan kaf. Kita tahu bahasanya qaf ini termasuk huruf isti'la, tapi dia infitah. Kenapa? Nah, karena suaranya tidak terbatas ya, tidak ngumpul ya, tapi jadi suaranya mengalir hingga ke ujung ya, ujung apa namanya, lidah ya, atau ujung mulut gitu. Demikian pula huruf kaf ya. Kalau kaf ini adalah istifal dan infitah ya. Ka. Jadi tidak ada terangkatnya lisan ke langit-langit. نعم. طيب، حروف الإطباق هي الأربعة الأحرف: الصاد والضاد والطاء والضاء. أما حروف الانفتاح فهي باقي الحروف من حروف الاستعلاء أو من حروف الإطباق عفوا. تفضل. Nah, kemudian huruf idbaq hanya di 4 ya. Sisanya nanti semuanya masuk huruf infitah. طيب، الإذلاق والإصمات، هذه الصفات اللي هي صفة الإذلاق والإصمات. قال: ذلق الشيء طرفه، سميت حروفه بذلك لخروج بعضها من ذلق اللسان مثل اللام والنون والراء، وبعضها من ذلق الشفة مثل الفاء والميم والباء، مثل دحرج، عربية. تفضل. Nah, عفوا. kemudian sifat كذلك berikutnya. الإصمات، نكمل على ذلك. الإصمات Nah, هو ضد الإذلاق، الإصمات ضد الإذلاق، وهو لغة المنع، وسميت حروفه بذلك لأنها ممنوعة من انفرادها في كلمة، رباعية أو خماسية الأصول. فإن وجد ذلك دل على أعجمية هذه الكلمة. يعني هذه الأمور، الإذلاق والإصمات، صفات صرفية أكثر مما هي صفات لمخارج الحروف، فذلق الشيء هو طرفه. لماذا؟ قال: لأنها تخرج من ذلق اللسان. وهنا الإصمات قال لأنها المنع، وسميت بذلك لأنها حروف لا تجتمع هذه الحروف في كلمة رباعية ولا خماسية الأصول. فإن وجد، يعني إذا وجدت هذه الحروف، اجتمعت هذه الحروف التي هي حروف الإصمات في كلمة، فإن هذه الكلمة ليست عربية، يعني أعجمية. مثل أستاذ، الهمزة إصمات، والسين إصمات، والتاء إصمات، والألف إصمات، والذال إصمات. هذه كلمة أعجمية ليست عربية. طيب، وإنما العربية ماذا؟ معلم. نحن نقول بالعربية معلم. وهنا يقول دحرج، يعني أن هذه الكلمة عربية اجتمعت فيها حروف الإذلاق، اجتمعت فيها بعض نعم الراء، اجتمع فيها بعض حروف الإذلاق. تفضل. Nah, kemudian di sini ada idlaq dan ismat. Apa itu idlaq? Wa dzalqu syai'i tarfuhu. Dan yang dimaksud dengan dzalqu syai', jadi idlaqnya sesuatu adalah tarfu, ujungnya. Kenapa disebut idlaq? Sumiyat hurufuhu bidzalika li khuruji ba'dihha min dzilkil lisan. Karena
keluarnya ya sebagian dari huruf-huruf ini min dzilqil lisan, dari ujung lisan, seperti la, na, ro. Wa ba'duha min dzilqis syafa, dan sebagiannya dari ujung bibir, yaitu fa, ma, dan ba. Seperti di sini ada dah, roja, ya, di huruf ro-nya. Kemudian wal ismat, ismat adalah didul idlaq, lawannya. Wa huwa lughatu al-man'u. Secara bahasa dia adalah al-man'u, tertahan atau dilarang. Ya. Sumiyat hurufuhu bidzalika li'annaha mamnu'atun min infiradiha fi kalimah rubaiyah au khumasiyatul usul. Disebut dengan ismat ini atau dengan makna dilarang ini karena ya tidak terjadi ya huruf-huruf ismat itu ada ya dalam kalimat rubai atau khumasi ya. Fa in wujida dzalika dalla ala ajami hadhil kalimah. Kalau seandainya itu ada ya huruf rubai atau khumasi semuanya ismat, maka ini adalah huruf ajam. Tadi disampaikan oleh Syekh bahwasanya sifat ini cenderung kepada sarfiyah, yaitu kaidah sarf ya, untuk mendeteksi apakah ini kalimat Arab atau kalimat ajam. Kita perhatikan lafadz dah, roja. Maka dalam 4 kalimat ini pasti ada huruf idlaqnya ya. Jadi himpunan antara ismat dan idlaqnya. Berarti di sini ada huruf ro. Kemudian kita perhatikan contoh ustaz. Maka seluruh huruf ini adalah huruf ismat. Nah, bisa dipastikan ini termasuk kategori huruf ajam. Huruf ajam itu aslinya adalah dia bukan kalimat Arab ya. Kalau kalimat Arabnya adalah muallim atau mudarris. نعم بارك الله فيك. طيب ما زلنا في باب الصفات. سبق معنا الصفات السابقة هي صفات لها ضد، صفات لها ضد. أما هذه الصفات التي سندرسها الآن فهي صفات ليس لها ضد، يعني صفات منفردة وليس لها ضد. فلا تقول هناك ضد للصفير. الصفير ماذا؟ صوت الحرف حين يخرج من طرف اللسان، يخرج له صوت مخصص. طيب ما هو ضده؟ ليس له ضد. كذلك القلقلة ضدها عدم القلقلة. فإذا قلت ما هو ضد القلقلة؟ عدم القلقلة. اللين الشدة. لكن هذه الحروف وهذه الصفات في هذه الحروف ليس لها ضد، يعني لا توجد إلا في هذه الأحرف، يعني محصورة في هذه الأحرف. فيقولنا الصفير، إذا قلنا الصفير فهو في عدة أحرف، وإذا قلنا القلقلة فهي في حرف واحد. طيب هل لها ضد؟ لا، ليس لها ضد. مثال عفوا البيت قال الناظم رحمه الله تعالى: صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد واللين واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما، والانحراف صحح في اللام والراء وبتكرير جعل، وللتفشي الشين ضاد نستطل. أولا الصفير، صفيرها أي صوت الحرف حين يخرج من طرف اللسان فويق الثنايا السفلى. ما هي الحروف؟ الصاد والسين والزاء أو الزاي. القلقلة قال اضطراب أو اضطراب الحرف، اضطراب الحرف الساكن أو اضطراب الحرف الساكن عند النطق بأحد حروف قطب جد. هذه الأحرف هذه الأحرف القاف والطاء والباء والجيم حروف القلقلة، حروف القلقلة. هذه الصفة الوحيدة لهذه الأحرف، القاف والطاء والباء والجيم والدال، ليس لها ضد لأنها مخصصة في هذه الأحرف، صفة في هذه الأحرف الخمسة. طيب اللين قال خروج الحرف من مخرجه بسهولة، مثل الواو والياء الساكنين المفتوح أو الساكنتين المفتوح ما قبلهما. تفضل. Nah, kemudian kita lanjutkan di bab as-sifat. Nah, untuk bab yang sekarang ini adalah sifat-sifat yang tidak mempunyai lawan kata. Jadi kalau di atas ada lawan katanya, sisa dari itu berarti sebaliknya. Kalau ini enggak. Jadi menjadi sifat untuk masing-masing, tidak ada lawannya. Qala an-nadhim safiruha sadun wa zayun sinu qalqalatu qutbu jadin wal linu
wawun wa ya'un sakana wa fataha qablahuma wal inhirafu sahiha fil lam wal ra wa bitakhririn ju'il walit tafashishinu dhadan istatal. Kita masuk di sifat safir. Kalau di sini dijelaskan, safir itu adalah sautul huruf hina yakhruju min tarfil lisan wa fuwaiqis sanaya as-sufla. Jadi keluarnya huruf ketika suara huruf ketika keluar dari ujung lisan, ya, wa fuwaiqis sanaya as-sufla, dan di atas gigi, ya, gigi seri bawah, yaitu suara sod, sin, dan zai. Itu disebut suara safir. Kemudian qalqala ittira bil harfi sakin inda nutqi bi ahadi ahrufi qutbu jadin. Jadi memantulnya, ya, atau bergetarnya huruf yang sukun ketika kita ucapkan dengan salah satu huruf qutbu jadin. Alqa, alqa. Nah, yang disampaikan tadi tidak mempunyai lawan, memang hanya huruf ini saja. Kemudian alin, huruf lin, khurujul harfi min makhrajihi bisuhula. Jadi keluarnya huruf dari makhrajnya dengan mudah. Keluar ya as-sakinaini al-maftuh ma qablahuma, di mana huruf wawu dan ya sukun dan sebelumnya berharokat fathah atau ai. طيب ثم الانحراف. قال الانحراف ميل الحرف عن مخرجه عند النطق. ميل الحرف عن مخرجه عند النطق بحرفي اللام والراء. اللام والراء فيها انحراف عن مخرجه، ميل الحرف أو ميل اللسان، ميل الحرف عن مخرجه عند النطق بحرفي اللام والراء. طيب التكرار أو بالتكرير، قال وهي صفة التكرار، قال ارتعاد طرف اللسان عند النطق بحرف الراء. عند النطق بحرف الراء يرتعد اللسان، وهو صفة في الراء أنه يتكرر، ولكنه تكرير خفيف، تكرير لا يجعله راءات، وإنما تكرار الحرف أر، يعني حتى لا يكون أر، هذه راءات أصبحت. جعل أي وصف الراء بأنه التكرار، وصف صفة خاصة للراء. التفشي قال انتشار الهواء في الفم عند النطق بحرف الشين، عند النطق بحرف الشين، فهو عنده تفشي، أي تفشي انتشار الهواء في الفم. استطل، الاستطالة هي امتداد الصوت عند حصوله في مخرجه عند النطق بحرف الضاد، يعني الصوت يكون في مخرج إذا حصل في مخرج الضاد فإنه يمتد. هذه هي الاستطالة. تفضل. Nah, kemudian berikutnya adalah al-inhiraf, sifat inhiraf. Apa itu inhiraf? Mailul harfi an makhrajihi inda nutqi biharfai al-lam ra. Jadi miringnya huruf ketika dari makhrajnya ketika kita membaca huruf tersebut, yaitu ada di lam dan ra. Jadi suaranya apa namanya, kalau di sini condong ke dari makhrajnya, jadi melebihi dari makhrajnya. Kemudian tikrar atau takrir, irti'adu tarafil lisan, bergetarnya ujung lidah inda nutqi biharfir ra, ketika mengucapkan huruf ra. Tadi yang perlu diperhatikan adalah jangan sampai getarannya itu melebihi sehingga terjadi ra'at, ya. Jadi banyak getaran atau banyak ra. Ju'il, wusif, ay wusifa ar-ra bi at-tikrar. Kemudian tafashi. Apa itu tafashi? Intisyarul hawa fil fam inda nutqi biharfi asyin. Jadi tersebarnya udara di mulut, ya, ketika kita ucapkan huruf shin, ash. Jadi suara atau huruf itu menyebar, ya, di rongga mulut. Kemudian istitola atau mustatil, imtidadul soti indah husuli fi makhraji nanti bahafi abad. Jadi memanjangnya suara yang dihasilkan, ya, dari makhrajnya ketika kita baca huruf abad, ya, maka itu namanya istitola abad. Nah. طيب الصفات التي لا ضد لها، صفات لا ضد لها، وهو الصفير أولا،
الصفير هو صوت حاد ينشأ عن مروره. الصفير صوت حاد ينشأ عن مروره في مجرى أو مجرات ضيق، أو في مجرى ضيق، مثل تنظرون أز، يخرج من بين الأسنان، لأن الأسنان تغلق فيخرج الصفير من بين الأسنان، المخرج ضيق. القلقلة قال اضطراب الحرف الساكن عند النطق بأحد الأحرف قطب جد، القاف والطاء والباء والجيم والدال إذا سكنت لأنها حروف شدة، وهذه الحروف فيها جهر، فماذا نفعل؟ حرف شديد وحرف مجهور وليس فيه همس، فماذا نفعل؟ نقلقله حتى يخرج واضح، فنقول وتب. إذا أصمت عليه وجعلته مطبق وأصمت، وتب، خلاص أغلقته، لكن تفتح عليه وتب مثلا، وما كسب، هذا قلقلة صغرى. ثم الصفة الأخرى اللين خروج الحرف من مخرجه بسهولة في الواو والياء الساكنتين المفتوح ما قبلهم، مثل خوف، تنظرون صوت يخرج بسهولة. قوم ليس فيه شدة، فحرف الواو هو حرف لين. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di penjelasan masing-masing dengan keterangan di gambar. Pertama, as-safir. As-safir itu adalah sautun had yansha'u an mururihi fi majaratin dayyiq. Jadi suara tajam ya yang dihasilkan karena jalannya ya suara itu atau huruf itu fi majaratin dayyiq, pada rongga yang sempit ya. Jadi as az. Nah, jadi tajamnya suara itu. Kemudian yang berikutnya adalah qalqalah. Ittirabil harfis sakin inda nutqi bi ahadi ahrufi qutbu jadin. Jadi memantulnya ya huruf yang sukun ketika kita membaca pada huruf qutbu jadin. Jadi watab, nah, jadi memantul. Kalau dibaca watab maka itu hanya menutup ya, tidak ada pantulannya ya. Hanya menutup, tidak ada pantulannya. Sehingga bacanya harus ada memantulnya. Watab ya, dan bisa kepada sugro atau kubro. Jadi huruf syiddah atau jahar ya yang disukun ya, kemudian cara membacanya itu dipantulkan ya atau dikolkolahkan. Alin adalah khurujul harf min makhraji bisuhulah. Jadi keluarnya huruf dari makhrajnya dengan mudah ya, pada huruf wawu dan ya yang sukun dan fathah sebelumnya. Jadi huruf fathah yang diiringi dengan wawu sukun atau ya sukun. Seperti khauf ya. Jadi tidak ada tekanan sama sekali. Khauf, qaum, ya, bait dan seterusnya. نعم. الانحراف، صفة الانحراف، وهنا ستعرفون المقارنة بين اللام والراء. قال ميل الحرف عن مخرجه عند النطق بحرفي اللام والراء، ميل الحرف عن مخرجه عند النطق بحرفي اللام والراء. الانحراف مقارنة في حرف اللام والراء، هذا عندنا اللام، تنظرون يميل المخرج فيكون هكذا، كما تنظرون كما في الأسهم يكون إلى اليمين وإلى اليسار. أما الراء فهو يأتي من آخر اللسان إلى أن يكون في الذلق فينحرف، يكون اللسان هكذا، ليس هكذا. أما اللام يكون مفتوح. تفضل. Kemudian selanjutnya adalah al-inhiraf. Tadi disampaikan bahwasanya inhiraf adalah malul harfi an makhrajihi inda nutqi bi harfai lam ra. Jadi miringnya ya huruf dari makhrajnya ketika kita membacanya ada di lam dan ra. Kita perhatikan perbandingan antara lam dan ra dari segi inhirafnya.
Maka kita temukan dalam gambar ini kalau lam ya itu ke ujung lidahnya itu terbuka atau melebar ya. Jadi al ya. Sementara kalau ro itu sebaliknya ar ya. Jadi ini perbedaan antara lam dan ro padahal sama-sama inhiraf. Nah, قال التكرير هو ارتعاد طرف اللسان بالراء ارتعادا خفيفا ليس كثيرا. إذا أصبح كثيرا فتكون راءات خفيفا نتيجة ضيق مخرجها. وليحذر القارئ من المبالغة في التكرير المؤدي إلى ظهور أكثر من راء. تنظر الفجوة، هذا باللون الأزرق، الفجوة التي يمر منها جزء الصوت عند النطق بالراء، والتي لولاها لانقفل المخرج. لو قلت أب، تنظرون أب، هذا أصبح ليس راء، أنت أغلقت المخرج. لكن تقول أر، يكون هناك في فجوة أو فرجة صغيرة بين اللسان والحنك أو اللثة، مما يؤدي إلى التكرار المنهي عنه. لو قلت أب أو فتحت أكثر لكن تفتح قليلا. تفضل. kemudian berikutnya adalah at-takrir. Irti'adu tarafil lisan. Jadi bergetarnya ujung lidah ya dengan ra irti'adan khafiyah. Nah, dengan getaran yang sedikit ya, lembut. Natijatu dhiqi makhrajiha. Ini dihasilkan karena sempitnya makhrajnya. Kemudian di sini ada penjelasan wal yahdharil qari' min mubalaghah fit takrir. Jadi hendaklah pembaca Al-Qur'an ya itu menghindari mubalaghah. Jadi mubalaghah itu melebihi ya, takrirnya dilebihkan sehingga nampak ya tidak hanya satu rok tapi beberapa getaran. Di gambar ini dijelaskan al-fajwah ya, jadi adanya rongga allati yamurru minha juz'us shaut yang bisa dilalui oleh sebagian suara indanut ra ketika kita baca ra. Wallati laulaha lang qafal al makhraj. Kalau ini rongga ini nggak ada maka tertutup. Jadi nggak bisa atau terbuka semuanya. Al juga nggak bisa ya. Itu mimma yuaddi ila takrir al manhi anhu. Jadi kalau ditutup nggak boleh, kalau dibuka lepas juga nggak boleh. Tapi disempitkan dengan getaran yang normal, tidak melebihi sehingga terjadi beberapa getaran ra. نعم. التفشي قال هو انتشار الهواء في الفم عند النطق بحرف الشين. الشين يخرج من وسط اللسان وينتشر الهواء ينتشر إلى مخرج الفم، فتنظرون يخرج من وسط اللسان وينتشر في الفم إلى أن يخرج من الشفتين. تفضل. Kemudian at-tafashi intisyarul hawa fil fam inda nutqi biharfi asyin. Jadi menyebarnya udara di mulut ketika kita baca huruf shin. Jadi kalau kita perhatikan di gambar itu maka ada hawa yang menyebar di rongga mulut kita. Nah. نعم. الاستطالة قال والاستطالة امتداد الصوت عند حصوله في مخرجه عند النطق بحرف الضاد. تنظرون الضاد يخرج من أين؟ من حافتي اللسان. طيب يمتد الصوت من الحلق إلى آخر الفم، هذا امتداد الصوت هذه الاستطالة. والضاد يخرج من حافتي اللسان إما اليمنى أو اليسرى، اليمنى أو اليسرى أو كلتيهما، وهي منطقة تلامس من غير ضغط هكذا. تفضل. Nah. Kemudian berikutnya adalah istitalah. Apa itu? Imtidadu sad inda husulihi fi makhrajihi inda nulqi biharfi ad-dad. Jadi memanjangnya suara ya, yang dihasilkan ya dari makhrajnya ketika kita membaca huruf ad-dad. Tadi disampaikan bahwasanya kita perhatikan di gambar yang pertama. Jadi imtidadu sad itu dari al-halq, dari ujung atau pangkal tenggorokan sampai kemudian ujung lisan. Jadi imtad ya. Nah, kita perhatikan lagi di mana makhraj ad-dad
adalah di hafatil lisan, di pinggiran lisan. Maka bisa diambil dari pinggir kanan atau pinggir kiri atau kedua-duanya. Nah, ini memanjang ya, sampai kemudian mendekati ujung lisan. Di sini dijelaskan mantiqatu talamus. Jadi area yang menempel ya, min ghairi tanpa harus ditekan. Jadi tanpa harus ditekan ya. Enggak. Ini namanya disebut mantiqatu talamus min ghairi dhaqtin. Tahbisul hawa wala tamna'ul haraka. Jadi dia cukup menahan udara tapi tidak menghalangi geraknya. نعم. انتهينا من صفات الحروف ودخلنا في الباب الآخر، وهو قول الناظم رحمه الله تعالى: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن أو القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. طيب، حتم قال والأخذ بالتجويد، يعني تعلم التجويد حتم، يعني لا بد من فعله. إذا أردت أن تقرأ القرآن يجب أن تتعلم هذا التجويد. من لم يجود القرآن آثم دليل على أن تطبيق التجويد العملي واجب. هو يتكلم على تطبيق التجويد، أي من لم يقرأ القرآن بالتجويد سيأثم. لماذا؟ لأنه سيقع في الخطأ، لأنه سيغير كلام الله سبحانه وتعالى، سيقرأ على غير ما أنزل الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال لأنه، لماذا قال آثم؟ قال لأنه به الإله أنزل، أي أن الله أنزل القرآن بالتجويد. قال الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. قال علي بن أبي طالب قالت تجويد الحروف معرفة الوقوف، قال مخارج الحروف ومعرفة الوقوف، هذا التجويد، أنك تقرأ بالتجويد تعرف أين تقف. تفضل. Nah, kemudian di bait berikutnya wal akhdhu bit tajwid hadmun lazimun man la yujawwidil qur'ana athimu. Jadi membaca Al-Qur'an dengan tajwid ini adalah hadmun lazimun, menjadi kewajiban ya, bagi siapapun yang ingin baca Al-Qur'an maka harus menggunakan ya, bacaannya sesuai dengan kaidah tajwid. Man lam yujawwidil qur'ana athimu, siapa yang tidak mentajwidkan Al-Qur'an maka dia berdosa. Artinya membaca dengan mengabaikan tajwid ya. Dan tadi ini disebutkan adalah tatbik amali, jadi praktek ya, secara bacaan itu wajib ya menggunakan tajwid. Li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Karena demikianlah Allah menurunkan Al-Qur'an ya, bacaannya dengan tajwid. Dan demikian pula adanya Al-Qur'an itu sampai kepada kita, bacaannya juga dengan tajwid. Wa huwa aidan hilyatut tilawati wa zinatul ada'i wal qiraati. Dan dia juga menjadi hilyatut tilawah. Jadi permata atau hiasan dalam bertilawah. Wa zinatul ada'i wal qiraati. Dan perhiasan ketika kita membaca Al-Qur'an atau mentilawahkannya. Tadi sempat disampaikan bahwasanya apa itu tajwid? Makharijul hurufi wa ma'rifatil wuquf. Jadi melakukan atau melafadzkan Al-Qur'an sesuai dengan makhraj huruf-hurufnya dan wa ma'rifatu al-wuquf, dan mengetahui waqaf-waqafnya. نعم. قال وهو أيضا حلية التلاوة. التلاوة هي قراءة القرآن، قراءة القرآن متتابعا كالأوراد والدراسة، كالأوراد أي الورد اليومي القرآني والدراسة. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء. الأداء هو الأخذ عن الشيوخ، ذلك الأداء هو الأخذ عن الشيوخ أي كالتلقي. والقراءة يعني أن التجويد، الله سبحانه وتعالى قال ورتل القرآن ترتيلا، هذا أمر من الله سبحانه وتعالى. وأيضا التجويد ماذا؟
حلية التلاوة أي جمال التلاوة. وكذلك الأداء، إذا أردت أن تؤدي أو تتلقى عن الشيخ سيعلمك بماذا؟ بالتجويد. وزينة الأداء والقراءة، القراءة تطلق على الأداء وعلى التلاوة معا، فيقول فلان يقرأ على الشيخ وفلان يقرأ أي يقرأ لنفسه بالتلاوة. تفضل. Nah, kemudian di sini bahwa idzan hilyatut tilawati. Jadi tajwid itu adalah hilyatut tilawati. Jamalut tilawati, menjadi keindahan saat bertilawah Al-Qur'an. Disebut sebagai tilawah karena tatabu. Jadi kita membacanya beriringan atau berurutan atau terus menerus. Wazinatul ada'i wal qiraati. Dan juga perhiasan. Al-ada itu kita mengambil bacaan dari syekh atau dari guru kita. Maka demikian pula cara mengambilnya, cara mendapatkannya adalah dengan tajwid. Nah, tadi disampaikan wazinatul ada'i wal qiraah. Untuk qiraah ini ya meliputi ya al-ada wa tilawah. Jadi kita mengambil bacaan atau talaki bacaan dari syekh atau kita membacanya. Itu disebut secara umum sebagai qiraah. نعم. قال وهو يقصد التجويد، يعني تعريفه قال وهو إعطاء الحروف حقها. طيب ما هو حق الحروف؟ الصفة ومستحقها. قال من صفة لها ومستحقها، أي من الصفات ومن المخارج، وهو إعطاء الحروف حقها أي الصفات اللازمة التي لا تنفك عن الحرف، كالاستعلاء. استعلاء لازم، يعني يكون في حروف الاستعلاء، هذا لازم. ما في حرف استعلاء ويكون في نفس الوقت مستفل. ومستحقها أي الصفات العارضة التي تنشأ عليها، مثل ماذا؟ التفخيم والترقيق. فالقاف، القاف حرف استعلاء، لكن هل يرقق؟ ما في ترقيق. لكن الراء حرف تفخيم، ويأتي أحيانا حرف ماذا؟ ترقيق. فهذه الصفات عارضة، المستحق الصفات العارضة. كذلك اللام، اللام حرف ماذا؟ استفال. اللام حرف استفال. طيب هل يفخم؟ يأتي أحيانا مفخم في بعض المواضع، مثل كلمة الله في جميع القرآن إذا فخمت. وفي بعض الروايات مثل رواية ورش يفخم اللام التي قبلها صاد أو ضاد أو طاء، مثل الصلاة يقول، ونحن نقول الصلاة بترقيق اللام. كذلك يقول مثلا ما للظالمين، هو يقول ما للظالمين، عفوا الضلالة، هو يقول الضلالة، ضلالة، ضلا يفخم اللام الأولى، الضلالة، هكذا يقول. قال ورد كل واحد لأصله، يقصد بذلك المخارج، يقصد بذلك المخارج لأصله، أي كل حرف يكون في مخرجه الأصلي. ورد كل واحد لأصله أي مخارج الحروف. تفضل. Nah, kemudian apa yang dimaksud dengan tajwid? Wa huwa i'ta'ul hurufi حقها. haqqaha min sifatin laha wa mustahaqqiha. Jadi yang dimaksud dengan tajwid adalah i'ta'ul hurufi haqqaha. Jadi kita memberikan masing-masing huruf itu haknya, yaitu sifatun lazimah, sifat yang membersamainya. Apakah itu istifal, isti'la, apakah itu jahr, apakah itu syiddah, rakhwa, dan seterusnya. Min sifatin, dari sifatnya, laha, untuk huruf itu, wa mustahaqqiha, dan mustahaknya. Jadi yang dimaksud dengan mustahak ini kadang ya ada sifat ya yang dia nanti secara bacaan punya dua dua hal gitu ya, dua kondisi seperti tadi lam ya. Ada dia istifal, tapi ada satu kondisi dia dibaca tafkhim, ada satu kondisi dibaca tarqiq ya. Jadi itu namanya mustahak ya. Waraddu kulli wahidin li aslihi, dan mengembalikan setiap dari huruf itu li aslihi kepada sifat-sifatnya. Nah, نعم. أقسام التجويد عندنا: التجويد ينقسم إلى قسمين، ينقسم إلى قسمين: تجويد العملي. أولا التجويد العملي، وهو معرفة القواعد والضوابط والأحكام التي وضعها العلماء، علماء التجويد، مثل أحكام النون الساكنة والميم الساكنة والمدود وما إلى ذلك. حكمه، يعني ما حكم هذا التجويد العملي؟ مندوب، مندوب لعامة الناس. طيب غير العامة
قال أما لأهل العلم فواجب واجب تعلم على الكفاية. هذا التجويد العملي، تجويد عفوا العلمي، التجويد العلمي يعني أنك تسأل ما هو حروف الإدغام، ما هي حروف الإظهار، يعني هذا التجويد علمي، يعني علم التجويد، وهو أن تعرف القواعد والضوابط لأحكام التجويد مثل الميم الساكنة، النون الساكنة، المدود، المخارج، الصفات. هذا مندوب لعامة الناس، مستحب. لأهل العلم واجب على الكفاية، واجب على الكفاية. يعني عندنا تجويد عفوا العلمي، العلم. أما العملي، العمل بالتجويد وهو تطبيق الأحكام النظرية، تطبيق الأحكام النظرية في التلاوة، فحكمه واجب على كل مسلم بالغ عاقل. فعندنا العلمي والعملي. العلمي مندوب لعامة الناس، واجب على الكفاية لأهل العلم. العملي، العمل بالتجويد، القراءة القرآن بالتجويد، قراءته بالأحكام، واجب على كل مسلم بالغ عاقل. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di pembagian ilmu tajwid ya. Maka di sini ada dibagi menjadi dua. Pertama at-tajwidul ilmi, at-tajwidul ilmi dan at-tajwid al-amali, yaitu tajwid secara ilmu pengetahuan atau teori. Apa itu? Ma'rifatul qawaid wad dhawabit wal ahkam allati wada'aha ulama'ut tajwid. Jadi mengetahui kaidah-kaidah, batasan-batasan hukum yang ditata oleh ulama tajwid. Seperti hukum nun, sukun, hukum mim, sukun, hukum mad, dan seterusnya. Maka, mempelajari atau tajwid al-ilmi ini, hukumnya adalah mandub li amatil muslimin. Secara umum, buat orang-orang muslim adalah sunnah. Tetapi, untuk ahlul ilmi, untuk orang-orang yang memang punya takhusus di keilmuan tajwid, fawajibun alal kifayah. Ini menjadi tanggung jawab kewajiban fardu kifayah. Kemudian at-tajwidul amali, tajwid dengan praktek. Tadbiq wa ahkam an-nazariyah fit tilawah. Jadi mempraktekkan hukum atau teori tajwid dalam bacaan. Maka ini menjadi wajibun ala kulli muslimin balighin aqilin. Kewajiban bagi setiap orang muslim baligh atau akil saat membaca Al-Qur'an. نعم. التجويد العملي، العمل بالتجويد حين نقرأ القرآن العملي، له 3 أحكام أو ينقسم إلى 3 أحكام على حسب الخطأ في التجويد. يعني شخص يقرأ القرآن أو يرتل القرآن ولكنه يخطئ، فنقسم خطأه إلى 3 أقسام. القسم الأول الإخلال باللفظ والإعراب، يعني إذا أخل باللفظ غير الحروف أو أخل بالإعراب، مثل كلمة صراط الذين أنعمت عليهم، هو يقول أنعمت عليهم، يعني يعيد الضمير إلى نفسه. هذا حرام بالإجماع، ما في خلاف أنه أخل باللفظ أو الإعراب لأنه غير المعنى. الثانية الإخلال بقواعد التجويد. ما هي قواعد التجويد؟ مثل القلقلة والمد والغنن. القلقلة والمد والغنن يعني يخل بها، يعني لا يأتي بالقلقلة، لا يأتي بالمدود كما هي منضبطة، فهذا حرام مع وجود الخلاف. يعني بعضهم يقول ليس حرام، لماذا؟ لأنه لم يخل بالمعنى، لأنه لم يخل بالمعنى. الثالث الإخلال بدقائق التجويد، بدقائق التجويد، مثل مراتب الغنة، يعني لا يكمل الغنة، يعني يأتي بالحرف مغن لكنه لا يكملها، أو يظهر عند حروف الإدغام أو عند حروف الإخفاء، أو المد لا يعطي حقه، يعني يمد لكن مثلا الواجب يعطي 2 أو 3، أو اللازم يعطي 4 حركات. هذا حكمه الشخص ترك فضلا كبيرا ولا شيء عليه، يعني ليس آثما. لماذا؟ لأنه أتى أخل بأمور هي من دقائق التجويد. هذا في الجملة لعامة الناس. أما المتخصصين فهذا لا يجوز عليهم. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di hukum tajwid al-amali. Jadi hukum mempraktekkan ilmu tajwid dalam bacaan. Maka ini akan menjadi 3 ya hukumnya. Pertama ya,
al-ikhlalu bil lafzi awil i'rab. Ketika orang membaca Al-Qur'an, kemudian dia ada kesalahan dalam bacaan, maka dilihat. Kalau kesalahan itu ada pada lafaz atau i'rab, ada pada huruf misalnya, ataupun tanda bacanya, maka ini haram. Contohnya, siratal ladzina an'amta dibaca an'amtu. Maka ini haram karena ini akan merusak makna. Kemudian yang kedua, al-ikhlal bi qawaid tajwid. Jadi kesalahan karena tidak sesuai dengan kaidah-kaidah tajwid. Seperti ketika qalqalah, ketika mad. Maka ini juga haram ma wujudil khilaf. Bacaan seperti ini haram, ya, meskipun ada yang perdebatan atau perselisihan pendapat, ya. Kemudian yang ketiga adalah al-ikhlal bi taqaiqit tajwid. Jadi kesalahan untuk hal detail yang sangat detail dalam tajwid. Seperti maratibul hunan wal mad. Jadi seperti martabah guna, ya, jadi kesempurnaan guna ataupun mad. Nah, maka ini disebut tarku al-fadail, jadi meninggalkan yang lebih fadilah. Adapun seseorang yang memang mempunyai keahlian dalam ilmu tajwid, maka tidak ada alasan, ya, untuk membaca Al-Quran kecuali dengan hukum tajwid secara detail. نعم. طيب، وابن الجزري قال باللطف في النطق بلا تكلف، يعني لا يوجد تكلف في القراءة، يعني أنك تقرأ بأحكام التجويد وتعطيها حقها ومستحقها من الصفات والمخارج والأحكام، لكن لا تتكلف. والتكلف ينقسم إلى قسمين. القسم الأول مطلوب، يعني يجب ومطلوب منك أيها المتعلم للتجويد أن تحاول أن تتكلفه. ما هو؟ وهو محاكاة نطق العرب في زمن النبوة، يعني أنك تنطق بالحروف نطقا صحيحا، لا تجعلها ضعيفة أو لا تعطيها حقها من المخارج والصفات. الثاني مذموم، وهو التنطع الممجوج في السمع، يعني حين تسمعه تعرف أنه يتنطع في الحرف لخروجه عن الحد، يعني أنه زاد عن الحد في تعلم أو في تكلف هذا المخرج أو هذه الصفة. تفضل. Kemudian di bait ini adalah mukammilan min ghairi ma takallufin bil lutfi fin nutqi bila ta'assufi. Jadi takalluf atau berlebih-lebihan, ya, atau membebani diri dalam bacaan itu ada dua. Pertama adalah matlub, kedua adalah mazmum. Bagaimana yang takalluf matlub? Huwa muhakatu nutqil arab fi zamanin nubuwah. Jadi kita mengikuti, ya, bacaan orang-orang Arab di masa kenabian, artinya membaca Al-Quran, ya, sesuai dengan bacaan yang semestinya pernah dibaca di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka takaluf seperti ini menjadi wajib atau matlub, ya, tuntutan, ya, diharuskan. Kemudian berikutnya adalah mazmum. Jadi takaluf yang dilarang adalah tasannu' al-mamjuj fi sam'i li khuruji an had. Jadi tasannu' itu kita buat-buat, kita lebih-lebihkan, ya, sehingga dia sampai keluar dengan batasan ketentuan yang ditetapkan dalam bacaan Al-Qur'an. Nah. طيب، نكتفي بهذا القدر. بارك الله فيكم. إذا يوجد سؤال أو استفسار تفضلوا. بارك الله فيكم. Tafadhol, barangkali dari peserta ada yang ingin ditambahkan atau ditanyakan. طيب، ربما لا يوجد سؤال. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بارك الله فيكم. في أمان الله. Waalaikumsalam. عفوا شيخ. Syukran jazilan. عفوا. Ustaz soal. Sebenarnya banyak pertanyaan Ustaz, cuman kapan-kapan saja. Banyak yang mau ditanyakan sebenarnya, cuman waktunya baik, mepet. لا بأس إن شاء الله. لحظة أستاذ، انتظر. Atau mungkin Ana catat di grup mungkin pertanyaannya. لا بأس، اسأل في الجروب.
Barakallahu fiik. Mungkin bisa dijawab ketika pertemuan berikutnya. طيب Afwan Syekh. والأخذ Syukron بالتجويد jazila حتم kullu lakum. لازم Barakallahu fiikum. Fi من amanillah. لم Assalamualaikum يصحح warahmatullahi wabarakatuh. القرآن آثم لأنه به Waalaikumsalam الإله warahmatullahi أنزلا wabarakatuh. Fi amanillah. وهكذا منه إلينا وصلا وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفات ومستحقها